Kuloh sang ke Pastor Carl Malkai, kuh ma luhlahp nuh sin Deacon Edward, suhmaht nuh pwacye. Nga oasr u se lal ah, inge met luhn ma lal Tor, na u se tok luhn ma lal Mervelina. Pastor Kienge. Kids, please come around. Okay, sorry, Pastor Nate. Kids, please come around. All you kids up front, please. Kids, please come around, please. Please, pass, pass. Come around, come around. Up front here. All right. On the count of three. One, two, three. Louder, louder. There you go. Another one, okay. This time, just follow the beat, okay? Just try to keep with the beat. muhtwacn kacl Tao. Birthday girl request again, oruh on suko sahyac, birthday na, one happy birthday. Can we do that? Okay? On the count of three. One, two, three. Let's go. One happy birthday with you. Happy birthday. Liye Lila, liye Lila. All right, Spanish. Please line up at the corner, line up over there. So, keep track of it. Okay, you get it. Last practice going on. Yes, yes, line up, line up, grab a bag and go back. Line up. Thank you, thank you. Alright. Kuloh ma luhlahp, nuh kwewa. Kuht ke kapin program lasr pa inge. Nga muh pacl se inge pa ingacn sie ninac kuh sie sin ninac kuh pahpah sie Tiffany ah in kahslah aruh Tiffany, fahk kalmac program uh. Maybe Osang.